Hola a todos, en este video vamos a ver cómo fácilmente desactivar los sonidos del toque de pantalla en Honor X8A. Abrimos los ajustes, tenemos que bajar un poquito y pasamos a la pestaña Sonidos y Vibración. Bajamos y abrimos aquí más ajustes. Y bueno, y de la lista desactivamos sonido al pulsar. Y tras eso, como podemos oír, los sonidos no nos van a molestar. Y ya, es todo. Muchas gracias por ver el vídeo, déjanos un like y suscríbanos. Hasta luego.